Mitty el explorador. Hola, exploradores. No os había visto. ¿Sabéis qué planta es? Es musgo, una planta muy pequeña y antigua. Es de las primeras plantas terrestres que existieron. ¿No es una pasada? Lleva en la Tierra unos 470 millones de años. Estoy buscando uno de mis rincones favoritos del bosque, el jardín de musgos. Siempre que quiero relajarme, voy ahí. ¿Venís conmigo? ¡Vamos! ¡Ah, no! Se me ha olvidado la brújula y la necesito para buscar el norte, porque ahí está el jardín de musgos. ¿Sabéis qué otra cosa podemos usar para orientarnos en el bosque? ¡Eso es! ¡El musgo! El musgo necesita mucha humedad para sobrevivir. Por eso suele crecer en la cara de las rocas y árboles donde no les da el sol. Y ese lado con más musgo es el norte. Pero hay que tener cuidado, porque esto no es así en todos los bosques. Si entra poca luz solar o si estáis en el hemisferio sur, esta técnica no sirve. Por suerte, en este bosque del hemisferio norte, el método sí nos vale. Entonces, ¿sabéis dónde está el norte? ¡Eso es! El norte está por ahí. ¡Se me olvidaba otra propiedad del musgo! ¡Que resbala! ¿Ah? ¡Mirad! ¡Una babosa! Las babosas se desplazan poquito a poco. ¿Sabéis que el musgo también puede ser acuático? De hecho, el musgo proviene de las algas del mar. ¡Oh! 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 El agua es muy importante para el musgo. La absorbe y la almacena dentro. Así la puede liberar en los días que hace mucho calor. Y eso ayuda mucho a todo el ecosistema. Mirad, estamos en la casa de esta mariposa. Aunque no es solo suya, muchos animalitos viven aquí. ¿Cuánto hemos aprendido hoy? Ahora sabemos muchas cosas sobre el musgo, como que fue una de las primeras plantas terrestres y que es el hogar de muchos invertebrados. La naturaleza es increíble. Yo voy a seguir explorando el bosque y vosotros podéis hacer lo mismo. Pero id siempre acompañados de un adulto de confianza. ¡Hasta la próxima aventura, exploradores! Gucapi. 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 Gucapi.